En San Pedro Lagunillas, Nayarit, el sol caía con una fuerza cruel sobre los cañaverales, como si quisiera dejar la tierra pelona y a los hombres sin aliento. Ahí vivían Dante y Jorge, dos jornaleros pobres que se ganaban la vida entre surcos, machetes y costales llenos hasta el tope. Desde la mañana se les veía doblados bajo el calor, con las manos ásperas y la espalda ardiendo de cansancio. Pero, aunque los dos cargaban la misma miseria sobre los hombros, no caminaban con el mismo ánimo. Jorge tenía algo que a Dante lo consumía por dentro. Tal vez era su manera de hablarle a la gente, siempre con respeto. Tal vez era esa risa tranquila que le salía sin esfuerzo, como si la vida no le pesara igual. O tal vez era peor, que en el pueblo lo miraban con cariño, como si en medio del polvo todavía quedara algo limpio pegado a su nombre. Cada tarde, al salir del trabajo, los dos agarraban el camino rumbo a la cantina. Era un cuartito de adobe, con piso de tierra, mesas viejas y un olor a mezcal barato que se pegaba en la nariz. En el techo colgaba un foco amarillo que parpadeaba con tristeza, como si estuviera dando sus últimas penas. La música sonaba bajita desde una rocola antigua, y por la puerta abierta se metía el polvo del camino. Jorge entraba saludando a todos. «Buenas noches, muchachos», dijo Jorge al cruzar la puerta. «¿Cómo les fue hoy en la chamba?» Varios hombres le respondieron con gusto, levantando la mano o empinando el vaso. Dante pasó detrás de él, callado, con la camisa húmeda de sudor viejo y la cara dura. Nadie lo recibió igual. Nadie le sonrió como a Jorge. Se sentaron en una mesa arrimada a la pared. El cantinero le sirvió mezcal en 2 vasos pequeños. Dante apretó el suyo con fuerza, mirando a su mejor amigo de reojo. «Pinche suerte la tuya», murmuró Dante bajando la vista al vaso. «A ti todo mundo te abre los brazos sin que hagas nada». «¿Qué dices, compa?», preguntó Jorge soltando una risa corta. «Te oí como si me estuvieras echando carrilla». «Nada, hombre», respondió Dante forzando una sonrisa. «Nomás ando cansado». Jorge siguió bebiendo, sin notar el veneno escondido en esas palabras. Pero Dante sí lo sentía. Le pesaba en el pecho como una piedra húmeda. Mientras la noche se cerraba sobre el pueblo y el foco seguía temblando allá arriba, entendió algo que le heló el alma. Su envidia ya no era un coraje pasajero. Era una sombra viva, silenciosa, y cada día crecía más dentro de él. Desde la noche anterior, Dante traía la envidia pegada al pecho como si fuera una brasa escondida. En el cañaveral casi no habló durante la jornada. Se limitó a mover el machete, levantar costales y secarse el sudor con el antebrazo, mientras Jorge trabajaba con el mismo ánimo de siempre, soltando una broma de vez en cuando, como si el cansancio no le pesara igual. A Dante le molestaba hasta eso. Al caer la tarde, los dos caminaron hacia la cantina del pueblo. El calor seguía metido en las paredes de adobe, aunque ya corría un aire más fresco desde los cerros. Adentro olía a mezcal, a tierra y a humo viejo. El foco amarillo seguía temblando en el techo, alumbrando apenas las mesas rayadas. Jorge se acomodó en su lugar de siempre. Dante se sentó enfrente, callado, con la mirada dura. Entonces la puerta rechinó y los dos voltearon al mismo tiempo. Era Daniela, hija del herrero, morena, de facciones suaves y ojos atentos. Daniela tenía una presencia que se sentía apenas entraba a un lugar. No era una mujer escandalosa, pero su voz firme y su manera de sostener la mirada hacían que nadie la pasara por alto. Venía abanicándose con la mano, sofocada por el calor. «Buenas tardes, Daniela», dijo Jorge acomodándose el sombrero. «Pensé que no eras de venir por aquí». «Buenas, Jorge», respondió ella con una sonrisa serena. «Nomás vine a refrescarme tantito, porque en la herrería el aire sale hirviendo». Aquella sonrisa le cayó a Dante como una espina. Sintió que algo se le apretó por dentro al ver la facilidad con que ella miraba a Jorge. «Si gusta, siéntese con nosotros», dijo Jorge moviendo la silla vacía.
Aquí corre un poquito más de aire. Gracias, contestó Daniela tomando asiento, pero no me voy a quedar mucho rato. Dante se acomodó la camisa queriendo entrar en la plática. ¿Vienes sola?, preguntó Dante enderezándose en la silla. Ya va siendo hora de que oscurezca. Sí, sola, respondió Daniela volviendo apenas la cara hacia él. Mi papá se quedó trabajando y yo solo salí un momento. Después de eso, casi todo fluyó entre ella y Jorge. Él le contó una anécdota del campo y Daniela soltó una risa breve, limpia, que a Dante le sonó como una humillación. Cada gesto entre los dos le iba raspando el orgullo. Cuando la noche cayó y la cantina empezó a vaciarse, Dante bajó la vista hacia su vaso. Ahí, en medio del silencio y del mezcal amargo, entendió que Daniela también iba a volverse otra razón para odiar la buena estrella de Jorge. Después de aquella tarde en la cantina, Dante ya no pudo apartar a Daniela de la cabeza. Pero no era amor lo que sentía, sino una terquedad amarga, revuelta con el coraje de verla sonreírle a Jorge con una confianza que a él nunca le daba. Durante los días siguientes, empezó a fijarse en sus pasos, en la hora en que salía de la herrería y en el rumbo que tomaba por las calles de tierra del pueblo. No quería encontrarla junto a Jorge, la quería sola para probarse que todavía podía ganarle algo. Una noche, al salir del trabajo, la vio frente al estanquillo donde la gente compraba refrescos y cigarros antes de irse a casa. Daniela estaba sola, con una botella de naranja en la mano y el rebozo colgándole de un hombro. El poste más cercano soltaba una luz triste, apenas suficiente para dibujarle la sombra sobre el suelo. Dante respiró hondo y se acercó despacio. ¿Puedo acompañarte un ratito?, preguntó Dante metiendo las manos en los bolsillos. No te quito mucho tiempo. Si quieres, pero ya me voy pa' mi casa, respondió Daniela sin detener el paso. Mi papá no tarda en preguntar por mí. Caminaron en silencio, oyendo nomás el ladrido lejano de un perro y el ruido de sus pasos sobre la tierra seca. Dante buscaba qué decir, pero la lengua se le hacía dura. Dicen que tú y Jorge se ven muy seguido, comentó Dante mirando hacia el frente. Parece que se entienden bastante bien. No más platicamos, Dante, dijo Daniela con tono seco. No sé por qué te importa tanto. Él tragó saliva. Sintió que el orgullo le ardía en la garganta. Yo también podría invitarte a algo un día, dijo Dante bajando la voz. O llevarte a dar la vuelta si tú quisieras. Daniela se detuvo y lo miró de lleno. En sus ojos no había burla, pero sí una firmeza que dolía. Te agradezco, pero tú y yo no vamos por el mismo camino, respondió Daniela echándose el rebozo al brazo. Más vale que entiendas eso. Dante sintió que la cara se le encendía de vergüenza. Yo podría ser mejor que él, soltó Dante apretando la quijada. No más no me has querido mirar bien. No digas tonterías, contestó Daniela alejándose, y deja de compararte con Jorge. Luego siguió su camino sin volver la vista. Dante quedó inmóvil bajo la luz del poste, con los puños cerrados. Allí entendió que el rechazo ya se le había vuelto veneno. El rechazo de Daniela no se le salió del cuerpo a Dante ni con el paso de los días. Al contrario, se le fue quedando adentro como una espina mal enterrada. Desde entonces amanecía con una amargura más pesada. Antes de que cantara el gallo, ya estaba con los ojos abiertos, mirando el techo de su jacal y sintiendo en la garganta un nudo que no sabía si era rabia, tristeza o envidia podrida. Desde su petate alcanzaba a oír la risa de Jorge en la casa vecina, mientras su madre le servía café y le decía algo que lo hacía soltar carcajadas. A Dante aquello le estrujaba el pecho como si se lo apretaran con un mecate. Ese mismo día, al llegar al cañaveral, el coraje volvió a subirle como fiebre. El sol apenas iba trepando, pero Jorge ya andaba cargando costales con facilidad, saludando a todos con ese carisma que parecía venirle de nacimiento. A cada jornalero le regalaba una palabra amable, una sonrisa, una palmada en el hombro.
Dante, en cambio, sentía que hasta el aire le raspaba. «¿Qué traes hoy, compa?», preguntó Jorge limpiándose el sudor con el antebrazo. «Te miro con la pura lumbre en la cara». «Nada que te importe», respondió Dante levantando otro costal. «Mejor ponte a trabajar». Jorge lo miró un instante, extrañado, pero no dijo más. Al llegar la hora del descanso, los hombres se juntaron bajo un mezquite para comer tortilla con chile y tomar agua de sus botes. Dante se sentó aparte, aunque Jorge acabó acercándose con naturalidad, como si nada hubiera cambiado entre ellos. «Estaba pensando en invitar a Daniela a la fiesta del pueblo», dijo Jorge dándole una mordida a su taco. «A lo mejor se anima a ir conmigo». Dante sintió un golpe seco en el estómago, casi como si le hubieran enterrado el filo de un machete. «Ella no va a querer contigo», dijo Dante bajando la vista. «Nomás te anda siguiendo la plática». «Pues a ver qué dice», respondió Jorge soltando una risa. «Capaz y me da la sorpresa». Esa risa se le quedó zumbando dentro de la cabeza toda la tarde. Cuando volvieron por el camino de tierra, entre polvo y cansancio, Dante hizo un juramento en silencio. Si la vida seguía negándole lo que quería, él mismo iba a arrebatárselo con las manos, aunque terminara manchado de sangre. Desde aquel juramento silencioso en el camino de tierra, Dante empezó a mirar a Jorge como se mira a un enemigo. Ya no le bastaba con sentir coraje. Ahora lo observaba, lo medía y le contaba hasta la suerte. Por eso, días después, llegó temprano a la cantina del pueblo y se sentó en la mesa más oscura, con un vaso de mezcal enfrente y la vista clavada en la puerta. El foco amarillo seguía colgado del techo, aventando una luz triste sobre el piso de tierra. Olía a licor barato y a humo viejo. Dante llevaba rato allí cuando la puerta se abrió y entró Jorge acompañado de Daniela. Los dos venían hablando. Ella traía el rebozo sobre los hombros, él, la misma seguridad de siempre. «Buenas noches, Dante», dijo Jorge acercándose a la mesa. «¿Ya tienes aquí?» «Buenas», respondió Dante sin alzar la cara. «Apenas voy empezando». Daniela tomó asiento junto a Jorge. En un movimiento mínimo, las rodillas de ambos se rozaron por debajo de la mesa. Fue un toque accidental, pero a Dante le cayó encima como un baldazo de agua helada. Sintió que algo le hervía por dentro. «Te ves tenso», comentó Jorge sirviéndose un trago. «Como que traes bronca guardada». «Tengo mis razones», respondió Dante apretando el vaso. «No todos pueden andar sonriendo porque sí». Daniela pidió un refresco al cantinero y Jorge lo pagó sin pensarlo. «Déjelo, yo invito», dijo Jorge sacando unas monedas. «¿No es nada?» Dante bajó la vista tragándose el coraje. «Pinche presumido», susurró Dante entre dientes. «Siempre quieres lucirte». «¿Qué dijiste?», preguntó Jorge frunciendo el ceño. «No te alcancé a oír bien». «Nada, compa», respondió Dante forzando calma. «Nomás digo que todo te sale bueno». La cantina empezó a vaciarse. Daniela salió primero. Jorge se levantó detrás de ella. Dante dejó unas monedas sobre la mesa y lo siguió desde lejos. Bajo la luz pobre de la calle, vio a Jorge tocarle el brazo a Daniela con suavidad. Luego vio la sonrisa tímida de ella. Y allí, en medio de la oscuridad, Dante sintió nacer la semilla de su ruina. La imagen de Jorge junto a Daniela se le quedó enterrada a Dante como un aguijón. Desde aquella noche, no pudo hallar descanso al cerrar los ojos. A la mañana siguiente, amaneció con los párpados pesados, la boca reseca y el corazón golpeándole como martillo dentro del pecho. Ni el café negro que tomó junto al fogón logró bajarle ese temblor metido hasta en los huesos. Cuando salió rumbo al cañaveral, el aire fresco de la madrugada no le sirvió de alivio. Mientras avanzaba por la vereda de tierra, veía sombras alargadas que parecían seguirle el paso. Sentía que la envidia caminaba con él, pegada a su costado, respirándole en la nuca como animal hambriento. Al llegar al trabajo,
Encontró a Jorge platicando con otros jornaleros cerca de los costales. Estaba contando un chiste sobre una vaca perdida hallada dormida junto al atrio de la iglesia. Los hombres soltaron la risa. Jorge también reía, moviendo las manos con esa facilidad que a todos les caía bien. A Dante aquello le revolvió el estómago. «¿Qué te pasa, Dante?», preguntó Jorge al verlo acercarse. «Traes una cara que espanta». «Me pasa que tú siempre tienes todo», respondió Dante dejando el morral en el suelo. «Hasta lo que no mereces». Los demás se quedaron callados. El aire pareció ponerse pesado. «No digas pendejadas», dijo Jorge frunciendo el ceño. «Ya vas a empezar otra vez». «Digo la verdad», insistió Dante mirando hacia él. «A ti la vida siempre te da de más». Jorge lo observó un momento, pero prefirió no seguirle el pleito. Cada quien agarró su machete y se metió entre la caña, bajo el sol, entre hojas filosas y sudor viejo. Dante trabajó con una furia que le endurecía los brazos. A cada golpe imaginaba a Jorge caminando con Daniela, hablándole bajito, haciéndola sonreír. Cada pensamiento era una espina enterrándosele más hondo. A la hora de afilar el machete, Dante pasó la hoja por la piedra con lentitud, oyendo ese rechinido seco. «No vas a quitarme nada», murmuró Dante sin alzar la vista. «Ya me cansé de perder». «¿Qué dijiste?», preguntó un jornalero volviendo la cara hacia él. «Que nadie me va a quitar lo mío», respondió Dante clavando los ojos en el horizonte. «Ni aunque tenga que pelear con todo». Esa tarde, cuando volvió al pueblo, la envidia ya no era un sentimiento. Era una bestia respirando detrás de sus ojos. Con aquella bestia respirándole detrás de los ojos, Dante empezó a moverse por el pueblo de otra manera. Ya no buscaba desahogar el coraje en silencio, ni morderse la rabia mientras trabajaba en el cañaveral. Ahora quería ensuciarle el camino a Jorge. Quería verlo tropezar, perder el respeto de la gente, sentir que algo se le torcía. Y para eso empezó a sembrar rumores. Despacio, como quien deja caer veneno en un pozo sin hacer ruido. A media tarde se detenía en las puertas de las casas, fingiendo conversaciones. Hablaba en voz baja, con la mirada cargada, como si le doliera decir lo que iba diciendo. «Ese cabrón no es lo que aparenta», decía Dante recargado en un horcón. «Ustedes lo ven muy derechito, pero yo lo conozco desde morro». «¿Y ahora qué hizo?», preguntó una vecina barriendo su patio. «Porque una cosa es caer bien y otra andar de alzado». «Se burla de los demás jornaleros», respondió Dante bajando la voz. «No más que lo hace por detrás, para que nadie le diga nada». En otras casas contaba otra versión. Decía que Jorge presumía dinero, que andaba jugando con Daniela, que la muchacha solo era un capricho pasajero. Cada mentira le salía con más facilidad. A veces hasta él mismo empezaba a creerlas. En la cantina, donde el mezcal aflojaba las lenguas y el calor volvía más pesadas las noches, Dante seguía echando ponzoña. «Anda diciendo que es mejor que nosotros», insistió Dante golpeando la mesa con 2 dedos, «que ninguno le llega ni a los talones». «No se le miraba así de creído», comentó un hombre frunciendo el ceño. «Siempre parecía tranquilo». «Pues nomás porque no lo han oído cuando agarra confianza», respondió Dante dándole un trago al vaso. «Allí es donde se le sale lo que trae». Poco a poco, el pueblo empezó a mirar a Jorge con recelo, sin saber bien por qué. Un saludo cálido se volvió seco. Una sonrisa se volvió gesto serio. Jorge lo notó al tercer día, cuando hasta en el trabajo le respondieron con frialdad. Esa tarde, de regreso, se acercó a Dante en el camino. «¿Tú sabes qué está pasando?», preguntó Jorge con desconcierto. «La gente me mira raro desde hace días». «No sé nada, compa», respondió Dante forzando una sonrisa. «Capaz y son cosas tuyas». Mientras decía eso, sintió un gusto oscuro subirle por dentro. El humo ya estaba corriendo. El humo de los rumores ya andaba metido en el pueblo, pero eso no le bastaba a Dante. Ver a Jorge confundido,
Sintiendo apenas el peso de las miradas ajenas, no le calmaba la ponzoña. Al contrario, cada vez que lo veía seguir de pie, caminar tranquilo o sonreírle a Daniela, el coraje le crecía más. Ya no quería nomás ensuciarle el nombre, quería arrancarlo de su camino de una vez. Aquella noche el viento soplaba caliente, levantando polvo en las calles de tierra. Daniela iba de regreso a su casa con el rebozo prendido al pecho, cuando vio a Dante recargado en una cerca de horcones. Tenía la mirada perdida, la camisa mal puesta y las manos temblorosas, como si trajera una pelea adentro. «Buenas noches, Dante», dijo Daniela sin detenerse. «Ya es tarde». «Espérate tantito», respondió Dante separándose de la cerca. «Nomás quiero hablar contigo». Daniela frenó un instante, pero dio un paso atrás al verlo acercarse. «No tengo tiempo, estoy cansada», contestó Daniela con la voz dura. «Déjame seguir mi camino». «Nomás quiero que me escuches», insistió Dante con los ojos brillosos. «No es justo lo que me estás haciendo». «¿Qué quieres?», preguntó Daniela con fastidio. «Yo nunca te prometí nada». Dante apretó los puños hasta marcarse los tendones. «Merezco lo mismo que Jorge», dijo Dante tragándose el aire. «No tienes por qué mirarlo a él y a mí no». «No entiendes nada», respondió Daniela moviendo la cabeza. «Esto no se trata de merecer». «Sí entiendo», escupió Dante con rabia. «La que no quiere entender eres tú». Daniela no le respondió. Se dio vuelta y apuró el paso, sintiendo un escalofrío correrle por la espalda. No miró atrás ni una sola vez. Esa misma noche, Dante vio a Jorge salir de la cantina y lo siguió por las calles oscuras, escondiéndose entre las sombras de los mezquites y las bardas. Jorge caminaba tranquilo, sin sospechar nada, con las manos metidas en los bolsillos. «Pinche suertudo», murmuró Dante apretando la mandíbula. «Siempre te toca lo que yo quiero». Cada paso detrás de él fue alimentando la idea que ya no le dejaba respirar. Si Jorge desaparecía, el camino quedaría libre. Al llegar a la orilla del pueblo, Dante apretó tanto el machete que los nudillos se le pusieron blancos. La decisión ya estaba tomada. Ahora solo faltaba el momento, y en su pecho algo oscuro ya pedía sangre. La decisión que Dante había tomado a la orilla del pueblo no se le enfrió con el amanecer. Al contrario, le fue creciendo adentro durante el día, como si algo oscuro le empujara la voluntad. Esa tarde se adelantó al camino viejo que llevaba al cañaveral, un tramo solitario donde los mezquites crecían torcidos y el silencio se sentía espeso, casi como si la tierra supiera que algo malo iba a pasar. Dante esperó entre las sombras, con el machete pegado a la pierna y la respiración desacompasada. El sol iba bajando cuando vio aparecer a Jorge por la vereda, con el sombrero ladeado y el machete al hombro. Venía cansado pero tranquilo, sin imaginar que su amigo lo estaba mirando con el alma envenenada. «¿Qué haces por acá, compa?», preguntó Jorge al acercarse. «Pensé que te habías ido por otro rumbo». «Quería hablar contigo», respondió Dante sin alzar la vista. «Hay cosas que ya no me caben en el pecho». Jorge se detuvo frente a él, limpiándose el sudor con el antebrazo. «¿De qué hablas?», preguntó Jorge mirándolo con desconcierto. «Desde hace días andas muy raro». Dante levantó la cara. Traía los ojos hundidos, llenos de rencor. «De que tú siempre te llevas todo», dijo Dante con la voz temblorosa. «El respeto, la suerte, a Daniela, todo». Jorge soltó aire por la nariz, como queriendo espantar una tontería. «No digas pendejadas», respondió Jorge dando un paso atrás. «Estás dejando que el coraje te mande». «Digo la verdad», escupió Dante sacando el machete. «Ya me cansé de vivir detrás de ti». Jorge alzó las manos, incrédulo. «¿Qué te pasa, güey?», preguntó Jorge mirándolo fijo. «Baja eso antes de que hagas una desgracia».
«Baja eso, Dante», dijo Jorge retrocediendo. «No estás bien». Pero Dante ya no escuchaba. Se lanzó con un grito ronco, y el machete cayó con un golpe seco que rompió el aire. No fue limpio. No fue rápido. Jorge gritó. «¡Espérate!», gritó Jorge llevándose la mano al pecho. «¿Qué estás haciendo?». La voz se le quebró mientras la sangre empezaba a brotarle entre los dedos. Dio un paso atrás, tambaleándose, con los ojos abiertos de incredulidad. Dante volvió a levantar el machete, respirando como animal. «¡Cállate!», gritó Dante temblando. «¡Cállate ya!». El segundo golpe fue peor. Sonó húmedo, pesado. Jorge cayó de rodillas, escupiendo sangre sobre la tierra seca. «¿Dante?», murmuró Jorge alzando la mirada. «Yo confiaba en ti». Ese momento se alargó. El viento pasó entre los mezquites. Dante sintió que el mundo se detenía, pero ya no pudo parar. El último golpe lo dejó tendido. El cuerpo no quedó quieto de inmediato. Se movió, tembló. Los dedos se cerraron sobre la tierra como si quisieran agarrarse a la vida. ¿Y luego? Nada, solo el zumbido del campo. Dante retrocedió tambaleándose, con el pecho agitado y las manos temblando. Allí entendió que no había ganado nada. El mundo, en cambio, acababa de oscurecerse para siempre. Después de ver a Jorge tendido en el polvo, Dante reaccionó como animal acorralado. Miró a los lados del camino viejo, con el pecho subiéndole a tirones, y luego agarró el cuerpo por los brazos para arrastrarlo hacia la maleza. Las ramas secas se atoraban en la ropa, la tierra se le metía en las uñas, y el machete le pesaba. Quiso taparlo entre hojas y monte, como si así pudiera esconder lo que acababa de hacer. «Nadie te va a extrañar», murmuró Dante con la voz deshecha. «Nadie va a venir a buscarte». Pero al decirlo sintió que la mentira le raspaba la garganta. Jorge tenía madre, amigos y nombre limpio. Tenía un lugar en el pueblo que él jamás había podido ganarse. Dante lo dejó oculto entre la maleza y emprendió el regreso con las piernas flojas. Cuando entró al pueblo, las personas voltearon a verlo. La camisa manchada, la cara ceniza y la respiración corta lo hacían parecer salido de una pesadilla. «¿Todo bien, Dante?», preguntó un vecino desde su puerta. «Te miras mal». Sí. «Nomás vengo cansado», respondió Dante sin alzar la cara. «El trabajo me dejó rendido». Aquella madrugada, Dante despertó con el pecho apretado. No estaba solo. Sintió el peso de alguien sentado a los pies del petate. «No», susurró Dante sin abrir los ojos. «No estás aquí». Entonces escuchó la respiración, lenta, húmeda. Abrió los ojos de golpe. Ahí estaba Jorge, no como lo recordaba. Tenía la camisa pegada al cuerpo, oscura, empapada, la cara pálida, los ojos abiertos, fijos en él, sin parpadear. «¿Por qué?», susurró Jorge con una voz que no salía bien, como si le pesara. «Yo no te hice nada». Dante se echó hacia atrás, golpeándose contra la pared. «¡No! ¡No estás aquí!», gritó Dante llevándose las manos a la cabeza. «¡Te enterré!». Jorge no se movió. Solo inclinó la cabeza lentamente y dio un paso. Dante sintió el olor. Tierra, sangre, podrido. Cerró los ojos con fuerza. Y cuando volvió a mirar, ya no había nadie, pero la puerta del jacal estaba abierta. Al día siguiente, Daniela llegó a la cantina preguntando por Jorge. Traía la preocupación en la voz. «¿Sabes dónde está?», preguntó Daniela mirando a Dante con recelo. «Desde ayer nadie lo encuentra». «No lo he visto», respondió Dante apartando la mirada. Capaz se fue por otro rumbo. Pero los días siguientes se le volvieron un tormento. El olor de la sangre lo perseguía hasta en el café. Despertaba de madrugada creyendo ver a Jorge recargado en la puerta, con los ojos fijos y una tristeza muda que lo acusaba. «No quería quitarte nada»,
susurró Dante una noche, llorando a oscuras, pero tú lo tenías todo. Desde entonces quedó solo, caminando por el pueblo como alma perdida. No hubo juez ni cadena que lo castigara, pero la envidia se lo comió por dentro, y el recuerdo del hombre que destruyó ya no lo dejó vivir en paz. Espero que esta historia les haya gustado. Es un placer para mí compartir esos relatos con ustedes. Comparte este video con otras personas para que sigamos creciendo y más relatos lleguen a más gente. Escríbeme sus experiencias y sus opiniones en los comentarios. Eso me ayuda a seguir mejorando. Si el video les gustó, por favor, no duden en escribirse y darle me gusta. Muchas gracias y un saludo nada cordiales a todos. Nos vemos hasta la próxima.